骨頭，骨頭， bone, 骨头，骨头，指存在於人類及脊椎動物體內的堅硬組織，由礦物質和蛋白質構成，其作用是支撐身體並保護內部器官。It refers to the hard tissue found in humans and vertebrates, composed of minerals and proteins, which serves to support the body and protect internal organs. 這隻小狗正在啃着一根骨頭。這隻小狗正在啃着一根骨頭。這隻小狗正在啃着一根骨頭。The puppy is gnawing on a bone. 它不小心摔倒，幸虧它的骨頭沒有骨折。它不小心摔倒，幸虧它的骨頭沒有骨折。它不小心摔倒，幸虧它的骨頭沒有骨折。He fell accidentally, but fortunately, he didn't break any bones. 骨頭，比喻人的意志或品格，例如硬骨頭，比喻那些堅韌不屈、百折不撓的人。It serves as a metaphor for a person's willpower or character. For example, hard bone refers to someone who is unyielding and indomitable. 他是一個硬骨頭，從未向敵人低頭。他是一個硬骨頭，從未向敵人低頭。他是一個硬骨頭，從未向敵人低頭。He was a man of unyielding character who never bowed to the enemy. 骨頭，比喻事物中難以解決的部分。It is a metaphor for the difficult to resolve part of a matter. 這項任務是個難啃的骨頭，不僅處理起來麻煩，而且回報率也很低。這項任務是個難啃的骨頭，不僅處理起來麻煩，而且回報率也很低。這項任務是個難啃的骨頭，不僅處理起來麻煩，而且回報率也很低。This task is a tough nut to crack. Not only is it troublesome to handle, but the return on investment is also very low. 固定，固定， Fixed. 固定，固定的近義詞是不變，不變。固定的近義詞是穩定，穩定。固定的近義詞是穩固，穩固。固定的近義詞是鞏固，鞏固。固定的反義詞是流動，流動。固定的反義詞是移動，移動。固定的反義詞是搖擺，搖擺。固定的反義詞是臨時，臨時。固定的反義詞是變動，變動。固定的意思是指不容易變動或不移動的。It refers to something that is not easily changed or moved. 他在上海找到了一份固定的工作。他在上海找到了一份固定的工作。他在上海找到了一份固定的工作。He found a steady job in Shanghai. 他每個月有固定收入，衣食無憂。他每個月有固定收入，衣食無憂。他每個月有固定收入，衣食無憂。
He has a steady monthly income and need not worry about food or clothing. 他每个周末都有固定的时间去健身房锻炼。他每个周末都有固定的时间去健身房锻炼。他每个周末都有固定的时间去健身房锻炼。He has a set time every weekend to work out at the gym. 他们每年都在一个固定地点会面。他们每年都在一个固定地点会面。他们每年都在一个固定地点会面。They meet at a fixed location every year. 固定的意思是使不变动、不移动的。It means to keep something unchanged or unmoved. 他把时钟固定在墙上。他把时钟固定在墙上。他把时钟固定在墙上。He fixed the clock to the wall. 組裝書桌時，務必用螺絲把每個部件固定好。組裝書桌時，務必用螺絲把每個部件固定好。組裝書桌時，務必用螺絲把每個部件固定好。When assembling the desk, be sure to secure each part firmly with screws. 謝謝觀看。